Tiprasa amchaio belai kheno lama hamya. Watwi phai khe o kamini lukurok, gari rok, bike rok o hachama kaisa maya, omo simi ya. Tai lama bo makhano chwrairok school o thanani ba bazar hojaro thanani phelai phala o lama. Watwi phainai beng thugwi thangbaikha. Tabuk bike rok, tabuk gari rok beng tilai sinai kamini lukurok belai kheno jwngjal. Tabuk o kamini lukurok tamo kok kwcharkha, nai tongwi manphili. Wngkha belai kheno lama bo 30-35 bosor wngkha na. O CPM amalo tongphuru iraga solinai iragani ko lama khlai rwkha. Phugwi rwkha. Tabo lama phukjakno suduno ko isolong khlai bo rimaya wngkha khe. O tabuk sorkar rok, bortoman tabuk sorkar chai tongnai rok. Hwnkha khe go isoling sokpaikha, sokpaikha hwno buko tabuk phano riya. Hwnkhe school o thanai tongo. Chwrai rok bo go thango, joto borok no lama to nango, lama twi thango. Joto no kosto thang maya bike khungsa bo tikhlai. Watwi pantwi kheno bai khe himwi tongo oro watwi pantwi rok khe. Watwi pantwi o kosto ko hai kheno yakung bai himwi ba thango. Gari tongwi bo bike tongwi bo chwng abo ma kariya. Ma kariya kalangwi go nogo kalangwi no himwi ma thango. On no jaga mung tomo? Omo da? Sino jaga ni bumung khe ba Jibon Garo Para. O lama. Jibon Garo Para lama. Ngata ponchen khe? Ha? Ponche? Moido Goinamara. Ayo lama khlai ma rwnai. Lama khlai rwya hwnkha khe chwng bwswkango ko election tongo chwng kebo kaisa bo ongkhorwi chwng vote rwya. Vote ni swkang hwnkha khe kaham kaham neta rok nukjak phaio mwkhang. Tabuk hwnkhe kaisa phano phainai norok bahai khe tong bahai khe cha norok lama bahai phainai phainai bo kwrwi hwnkhe chwng tamo khlainai hino. Hwnkhe bwswk poribar kha nong para bwswk family rok? Chini ang 25 poribar rok kawano. Hwnkhe iko tei kaisa tongo o Gengrai, abono bo sono pul khlai rwnai hinwi nai. Iko ta, iko bo niji soina ang sawi no bo niji soi wngwi sika, aphuru abo pul bo sanction wngjak, tabo phano go khlai rwya. Chini chwrai khonai, chwrai chikon chikon school o thana hwnkhe twi kotor hwnkhe basui thang maio. Go dung dung beser beser obo twi khe bolong twi khe guri thanani kheto twi khe bwswk kosto wngwi tongkha. Jono kebo tabo masa phano phainai phainai kwrwi, MLA bo phainai phainai kwrwi, parani, elkarni neta rok, leader rok, borok bo phainai phainai kwrwi. O lama je bisani ko bisingni bisingthamni swkang go section wngkha phung, obo bo tabuk chwngno lama khlai rwya. Nini bumung khe sakoro? Ani bumung khe Birucha Marak. Siyan tawlo phuklang kha. O phulok kwlama yago tamo khaikha, asa khaikha, solino na pho, hwnkhe solin bo maiya. Chini yang kaisa gari guro chitongna lama kwrwi. Je ration mairung tubukha hwnkhe bo chit rwui manya cycle bai. Osubida wng tongkha chini o lama. Poribar hwnkhe to bango chini yang, 20-25 poribar no, poribar kotor no. Hwnkhe chwng omo hai khe bahai khe cholinai. Chwng samne tamo kha ago wngmanai omo hai khe. Chwng vote rwna sini se chini bwkhao tongma hai wng tongkha. Chini je suk subida maiya. Hwnkhe se rwya chwng vote. Tabuk chwng khe suk subida naio. Hwnkhe norok kha ta bazar hati rogo chwrairok bai khe school thang tongo lama hamya. Kunu somoi school boddo. Ekdom boddo khama tongo. O lama o kunu bike se twi maya. O waini waitham borok thwi thwiya o hai pherlai o dol dol khai ringlai hai para para se ma kiser ma roholai. Emon je lama bo. Nini bumung khe sakori? Ani bumung Bichandra Debbarma. Aswk jora hinta kok ba subida nai ta chwng.